àgbà. Ọjọ́ t'Olúwa lágbára mímọ́ ti dáyé ló ti pàṣírí ọjọ́ iwájú mọ́ fáyé. Awòràwọ̀ tó ń wò rírí ayé fìrífìrí rẹ̀ lásán ló kúkú ń rí. Ìran ohun tí a ṣẹlẹ̀ lọ́la Elédùmarè ò fi yọ́ máa dárí oorun. Ìmọ̀ ìkọ̀kọ̀ pẹ̀lú ohun tó jẹ́ kọ́lá rẹ̀ ò gáyátá. Tó bá ṣe pé ó fi ìmọ̀ ọjọ́ iwájú hàn Fáráò elétí kunkun kò bá ti lé Mósè dé tí òkú pupa. Ìmọ̀ ọjọ́ iwájú ni ò sí fún Námúrúsù tó jẹ́ ó dáná sun Ábúráhámù lọ́jọ́sí. Ẹni t'Olúwa lágbára mímọ́ bá fẹ́ parun ìwòréré ọjọ́ iwájú ní á ká kúrò lókàn àyà irú wọn. Ìwòréré ọjọ́ iwájú ọ̀hún ni ò sí fún Sátánì tó lé kúrò nínú ìkẹ́ Olúwa rẹ̀ nígbà èrò. Tóòrùn àtòṣùpá ilé ànábì Yákúbà bá mọ̀ pé òun á pàpà forí balẹ̀ fúnràwọ̀ kò ní gbèrò àti ju Yúsúfù sí kànga. Bẹ́ẹ̀ ni tó yẹ Yúsúfù ní kànga bá mọ̀ pé orí tí dádé ni kò ní gbìmọ̀ràn àti tà á lẹ́rú. Àpilẹ̀kọ Jósẹ́fù láti dorí adé ló jẹ́ kíyàwó olówó rẹ̀ ò sọ ọ́ dèrò ẹ̀wọ̀n. Nelson Mandela pẹ́ lẹ́wọ̀n nítorí ìjà òmìnira ó padà darí orílẹ̀-èdè ní South Africa. Tó bá wùn Olúwa lágbára ńlá ó lè ní kó máa ṣẹ́ gítà ó dolówó. Tó bá wùn Èdùmàrè aṣẹ̀dá ó lè ní kó mọ ó padà wá dẹrú tí wọ́n fà ó sì máa gbénú ààfin pàṣẹ bí ọba. Kò sí èèyàn tọ́lá ò lè sàn. Àkọ́kọ́rọ́ òjò sórí òrùlé lọ́dún ó lè mú kómi tó róró rẹ̀ dúdú bí aró tó bá yá ní àdí mímu fún tẹrú tọmọ. Òjò tó rọ̀ sórí ewúro ń ló rọ̀ sí rèké ibì kan náà la gbé yan rí lọ́dún àjàlá alámọ̀ tó ń mọrí ṣùgbọ́n kádàrá lè má papọ̀ láti pìlẹ̀. Ọ̀la lóyún adániwáyé ló mọrú ọmọ tó máa bí olóye ènìyàn lọ̀rọ̀ ń báwí kó ní kálukú ó mú tiẹ̀ nínú ọ̀rọ̀ jìnlẹ̀.